ikke historien i afstedet, sko. Afstedet, det er afstedet, det er afstedet, det er afstedet, det er afstedet. Jeg ætler sig her straks. Er det navnest inden i snjonen? Det er den med kigtig. Hvad er det? Ja. Ja, det er skavlen nede i skavlen nede? Det är rätt att gå till den där. Ja, så skålen där, Dreftu nú á þessu helvíti stressli. Er þetta ganga hægt hjá okkur? Sér hann var ekki þessu með. Sjáu þar, tala? Nei, yfir og yfir í Snædal. Já, yfir. Þú nærfæsum hún. Það eru benni, hvernig líst þér á þetta? Líst þér vel á þetta allt þegar við konum út á Hvernig eru tarfandi? Það eru þarna Bak við barðið þarna
ganga eftir svo tekur hann friðan. Hinn líka svo. Já, hann taka hann. Við skulum ekki blóðgá það það eiginlega að draga það ekki blóðgá þér. Já. Við skýrum bara vélinn það ekki alltaf inn á að mýða. Því tutti? Jó, það blóttu tarfum eða við pottum. Já. Hvað þessi þungur? Það ekki hugmyndum. Það heldur við. Það heldur við. Ég, ekki. Eitthvað taka hérni. Þetta rauðleitur á honum bergur. Vort ekki. Þú því búinn nærnóð til að búða þetta er ekki allt fram að hér. Þessi stærsti raðinn. Það hefur mættir, matinn. Já. Við erum að draga á aðeins hérna út á brúnin áður að höfum niður. Ah, hanga. Já, hérna okay.
Nei, nei, þar. Já, skipa úr. Og hótt. Við okkur lestum út í skjötu litatar. Eiga skili túli. Já, þetta ég. Má ekki að því lyft dósinni. Látið alveg rör. Já. Lengi rör. Já.